Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin titiang I Gedé Pasek Wedagama jagi ngwacén aksara Bali sané mamurda Ni Tuung Kuning. Ada tuturan satua babotoh kembar madan I Pudak. Ia kasap pesan koné mamotoh. Buin melah koné parané. Nyak matebah. Ia ngelah kurungan dadua. Sekaté pepesan menang. Ia matajén. Ngliunang dogén kurungan. Makelo-kelo nganti panyatusan, ia ngelah kurungan. Nganti kéweh kurenané bareng ngencani. Ngemang amah magadang. Kurenané paling gedé pesan lantasan. Aji nyampatang tainé, senit sanja dogén suba kéweh. Kacrita, I Pudak lakar luas ka dajan gunung. Mabesen ajak kurenané. Wayan mani oké lakar luas joh. Né nyai kéné beling gedé. Oké kondén karuan makelon oké né luas. Satondén okéné teka, nyai suba ngelah panak. Yéning muani anaké cerik melang nyara. Yéning luh matiang dogén. Tek, tek, lantas bang kurungané makejang. Inggih, nika.